Yn y tiwtorial hwn, rydyn ni'n mynd i dysgu sut i save a export eich ffeiliau. Mynd i ffeil ac yna save as. Teipiwch enw neu teitl ac arbedwch ef rhywle ar eich cyfriadur. Gallwn export eich gwaith fel model 3D neu graffig 2D. Gadewch i ni edrych ar fodel 3D. Fformat yw DAE. Byddaf yn save hwn o dan brawf 1 am y tro, neu gallaf ei export fel graffig 2D. Gallwch dewis fformatiau canlynol. JPEG, Portable Network Graphic, PNG, a Tagged Image TIFF. Rydw i'n mynd i drio JPEG am y tro. Save as SketchUp model SKP. Ac anfonwch eich gwaith i'r cyfeiriad canlynol.